Reka nongere ngusuze cyane kandi wikaze wowe udahwema kudukurikirana kuri iyi channel yacu tubagezaho amakuru ari ku ikubitiro, amakuru ari kwica agacika, amakuru abagezweho kandi atari igihuha. Ewana ndagushimiye cyane bakoze subscribe, niba nawe utarayikora ndagusaba kugira ngo uyikore, urabamfashije cyane. Nomara gukora subscribe usharing bantu banjye, umuntu ureba ino video nishaka irebwe n'abantu batanu bonyine, birahagije ku bantu batanu basharinga video ikagera ku bantu ibihumbi 10 binarenga. Aya ni amakuru rero aje kwikubitiro, aya ni amakuru atariho ivumbi, amakuru abaye nonaha tariki 27 z'ukwa 11 umwaka wa 2025. N'amakuru mwamwifitiye ariko mudafite gihamya kuri uyu mukobwa witwa Vestina muryango muramuzi washakanye na Idrissa Ouedraogo. Na makuru mbazaniye nona. Mu minsi yashize mwabonye Vestina ajya kuri Instagram ye atangaza amakuru avuga yuko iby'urugo bitari kugenda neza, mu by'ukuri umugabo atamumereye neza, umugabo bitameze neza cyane. Abantu benshi mwahitaye mu gutwi muratangira mu bavuga cyane, muravuga muratuka, muramushitinga ibintu bye bitandukanye, ariko baravuga ngo y'ibintu bitameze neza ushaka ukuntu wabigenza neza cyane. Amakuru rero ariho nonaha ni amakuru ameza ati bro, ndagusabye wumva aya makuru, nucikwa urabucitswe nyine, nta handi aya makuru ayakura. Tariki 27 isaa 10 zuzuye ubu tuvugana, Vestina nibwo ageze ku kibuga cy'indege i Kanombe azanywe n'indege ya Rwandair. Aratashye abeshi mu mvugo isanzwe bavuga ko yahukanye, ariko izi saa tuvugana kuri uyu munota tuvugana Vestina ishimwe aratashye arahukanye. Yego nibyo, kuri iyi saha nibwo bagiye kumushyikira uwitwa Murindahabi Irene ndetse na Dorcas. Murabizi ko Dorcas yaraje mu Rwanda mbere, ndetse na brother wabo bagiye kumusanganira rwose hariya i Kanombe ku kibuga cy'indege. Umwana araturikararira, amarira amurenga, muri make navuga ko arize nk'igikombe cy'amarira. Wakwibaza ngo biraza kugenda gute, kugenda gute muri make. Ewana abantu benshi ndabizi mugiye kubivugaho, ariko aya ni amakuru mbazaniye ku ikubitiro, n'abandi banyamakuru bataramenya. Njye nari mpari direct nari mpari. Vestina ruka mu ndege ararize we, mu by'ukuri banza uriya mugabo banza yaramumereye nabi. Ariko bantu banjye, njyewe Vestina ajya gushakana n'uriya mugabo Idrissa, bagiye gusezerana, narabirebye burya njyewe ari ibintu ndeba nkabona ko bitazavamo kabisa. Naraheze avuga ati aba bantu rwose ndi kubona bitazavamo kabisa. Ariko nimbabwira ngo izi saha kuri uyu munota Vestina ari mu Rwanda, wumve ko ageze ku kibuga cy'indege, ubu agiye gusubira iwabo. Umuziki se tujye kongera kubonera ku gihe, indirimbo bagiye kudukubita nimeze ute. Dorcas yaciye amarenga ku munsi w'ejo avuga yuko bagiye gukora indirimbo yitwa Hashimwe. Ni indirimbo muraza kumva, indirimbo batunganyije, indirimbo imeze neza cyane, aho uyu mwana Vestina ataramerewe neza. Nari narababaye cyane. Vestina baramutwaye abantu benshi, ariko ubu Vestina boro asubiye hehe? Ku isoko bantu mutereta. Nimwongere musubizemo kandidatire yanyu. Ariko aya makuru boro, aya makuru niyo nari mbazaniye, ageze hano ku ikubitiro bwa mbere. Umwana w'umukobwa aratashye, Hashimwe tu aratashye arahukanye. Abantu benshi nabonye mwamushitinze, abantu benshi mugira mute, ariko iyo bitameze neza ushaka ukuntu byamera neza. Reka mbabwire ngo
amakuru yacu, breaking news yacu ihoraho, namwe mugende mucukumbure. Umwana w'umukobwa aratashye. Ikindi kandi nababwira, hari projet dufite tugiye gutegura, ndakeka muzabyishimira. Ibintu bimeze neza cyane, ibintu biri gutegurwa neza cyane, ibikoresho birahari. Ewana, reka mbabwire ko ibintu ari mu nanjye. Ku munsi w'ejo nibidukundira turaza kureba ukuntu twa hostinga Vestina, tumuhe ikiganiro, atuganize kuri situation yari arimo, situation ukuntu yari mumereye. Twagerageje guhamagara Vestina ariko ntabwo byarashije gucamo neza, ntabwo byaciyemo, yari ari bize cyane, ariko ndakeka uko amakuru agenda ahinduka tuzajya tubagezaho 5 kuri 5. Isyo boy mwakoze ukumva aya makuru twabateguriye, kandi ndabashimira mwakoze subscribe, muri abantu b'ingenzi cyane. Tugiye gutangira kurya ku madolari papa, ewana.